Пирӗн республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесен ҫурри ытла саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗр лаптӑкӗ илнӗ. Черетре тата 2000 ытла ҫемье юлать. Чӑваш Енӗн Пурлӑх министерстви палӑртнӑ тӑрӑх, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем шута илнӗ 2693 нумай ачаллӑ ҫемье паян ҫӗрлӗ пулса тӑнӑ. Ку вӑл 53 процентпа танлашать. Тӳлевсӗр уйӑрса панӑ ҫӗр лаптӑкӗ 300 гектар ытла йышӑнать. Унпа еплерех усӑ курни пирки калас пулсан, нумайӑшӗ ку вӑл 1744 ҫемье пурӑнмалли ҫурт тӑвасшӑн тата 903-шӗ ҫав лаптӑк ҫинче хушма хуҫалӑх йӗркелесе ярас кӑмӑллӑ. Тепӗр 46 ҫемье дача хӑпартасшӑн. Паянлӑха ҫӗр илмешкӗн тата 2391 ҫемье черетре тӑрать. Вӗсенчен чылайӑшӗ Шупашкарта пурӑнакансем, 33% ҫурӑ. Ҫавнашкалсем Ҫӗнӗ Шупашкарта 485 ҫемье, Канаша 302, Шупашкарта 528. Республикӑра нумай ачаллӑ ҫемьесем валли 3180 ҫӗр пайӗ уйӑрса панӑ. Унӑн лаптӑкӗ 366 гектар ытларах. Хальлӗхе харпӑрлӑха 243 пин гектарлӑх 2011 ҫӗр лаптӑкӗ куҫарнӑ. Игорь Поручиков, Республика.